Dans ses poèmes, Wilfred Owen propose de nombreuses mises en scène du corps du soldat. Il faut bien se rendre compte que la Première Guerre mondiale implique une révolution du rapport au corps pour tous les soldats. Les développements technologiques tels que la mitrailleuse et les bombardements impliquent que le soldat, au lieu de se tenir dressé et d'aller au combat en courant debout, se doit plutôt de ramper et d'être à terre, dans une position qui n'est pas du tout celle de la bravoure. Wilfred Owen écrit un poème qui s'intitule « À terre », le titre est en français. À côté des blessures dues aux armes, il y a en fait tous les éléments climatiques qui assaillent le soldat, la pluie, la boue, le froid, et Wilfred Owen en rend compte dans un poème qui s'appelle « Spring Offensive », dans lequel le refrain est « Nothing happens », rien ne se passe. Un des poèmes les plus célèbres de Owen, c'est sans doute « Dulce et decorum est ». C'est une expression du poète latin Horace qui signifie « il est doux et honorable de mourir pour son pays ». Et il n'y a pas de phrase plus scandaleuse pour Owen. C'est une phrase qui est utilisée par la propagande et le poème de Owen cherche à montrer tout l'inverse de ce que la propagande cherche à faire croire. Le poème de Owen montre des soldats à l'uniforme déchiré, aux pieds ensanglantés, dans une image christique, qui sont pliés en deux sous le poids de leur barda, qui battent en retraite et qui sont épuisés aussi bien moralement que physiquement. Le poème décrit un carnaval macabre dans lequel toutes les valeurs militaires sont inversées. Un autre aspect des poèmes de Wilfred Owen concerne la mise en scène du corps masculin dans une dimension sensuelle. Il s'inscrit dans la lignée des poèmes de Tennyson et de Keats. Il y a une dimension homoérotique dans le poème The Wrestlers, les lutteurs, qui sert d'allégorie pour décrire l'affrontement entre les deux camps en présence. À travers ces différents poèmes, on voit qu'Owen excelle à mettre en scène deux aspects du corps masculin, la chair mutilée et la chair sensuelle.